nggak mungkin meluangkan waktu panjenengan Mas Baye untuk naik ke atas panggung. Kesan pesan panjenengan kami nantikan juga artis yang satu ini yang pernah tenar di channel XNEE.com. Mas Bolot dipersilakan ketua panjenengan untuk maju ke depan untuk kembali artis lagi dan masih bersama sensasi nyanyi juga istri selamat sore pada siang menjelang sore untuk rekan-rekan semuanya. Iya, konco judul yang tidak bisa disebutkan satu persatu kedamaian. Terima kasih ya, mari kita silakan kondusif untuk terima kedamaian. Oke, selanjutnya membarengi panjenengan ada Ida Purnama Mingkemwati.